Né Putri. Lemah né paling sengit cang di kelas. Aduh, dija né, apané ngadaang sekolah? Payu dulu lomba di grup, Pak. Lomba apa? Lomba tari apa? Ya, gambar. Iya, asalné no. Bareng dék nah. Bareng, bareng. Ini carané daftar né. Né, carané no. Oh. Daftar akun. Buruan masuk kelas yuk. Pelajaran. Yuk, yuk. Nyep, nyep nah, nyep kirim tuh nah. Yuk, yuk. Biasanya ibu ninja nah. Pengusaha. Dong. Lu mana sini kirim ke yang nah. Nah, WA nah. Nah. Eh, ibu masih deket-deket nah, kayak. Oh, kelusan. Eh, Ram, ci payu dulu lomba yang di grup tuh, nih. Lomba apa? Lomba apa nih, tari apa? Ya, gambar. Nyuci kan? Milu, gambar apa sih? Milu, ci dua mau gambar nih. Oke deh. Ayo. Karena lu cawe dulu deh. Oh, si milu. Milu cawe dulu. Cawe dulu. Oh, orang mantan milu. Bareng lah. Men timpal ciné tuh ané sok dua tuh bareng. Bareng lah. Ih, siap-siapin kalah lah. Nah, sok bisa, Ci. Iyalah, tunggu gue tanggal main nih. Oh, besok. Main, Putri pasti tahu. Mungkin sih. Pasti yang mau tunjuk ke. Asal mungkin aja cuma. Pada asana. Panganjali. Om Swastiastu. Doa dimulai. Doa selesai. Nggih, rahajeng siang, anak-anak. Siang, Bu. Mangkin buka buku Seni Budaya halaman 152. Aturang pariatin tugasé mangkin, nggih. Ibu. Kami anak-anak sambil jalan, pariatin tugas, Ibu jagi ngemaang tugas minggu depan sané berjudul Pasti, Bu. Ya, Swastiastu. Wénten napi, Pak? Niki wénten surat lomba ring balai désa, iraga selaku guru seni budaya ditunjuk, ditugaskan untuk menunjuk sisya sané mewakilkan. Oh, nggih, suksma nggih, Pak, nggih. Nggih. Nggih, Bu, nika manten sané ngwakilin ke ruang kesenian nggih. Nggih, mangkin tiang junjung nggih, suksma, Pak. Nggih. Alit-alit, niki wénten surat undangan jagi lomba seni tari lan gambar. Sinten niki sané berminat mewakilin? Ya, Bu. Ih, milu-milu gé. Udah coba. Wih. Kenapa ya kan mana kawan? Bukan ini semua orang. Pasti bangun yang pasti saya alasan. Aku, aku. Nggih, alit-alit, mangkin Ibu ampun madué keputusan, jagi sané ngwakilin kelas kita untuk kelompok kesenian puniki Putri lan Ramanda, nggih. Tadi kan dulu, Bu. Ih, kata tuh orang, Bu. Ramanda, Bu, orang, Bu. Iya, ada beda pasangan. Iya, orang tambah, Bu. Yang salah anak ngigel tuh kan nyerlen tadi, Bu. Iya. Harus Putri kan, harus Putri kan. Nggih, niki keputusan Ibu ampun mufakat nggih. Jadi yang Nggak ada iya, Bu. Cuma mantan lagi. Ten, ten ada ubah-ubah di keputusan Ibu. Jadi, kan pasangan niki magambar lan Ibu. Masa, Bu? Nggih, niku ada jumlah juknisé. Coba niki. Nah, ampun kénten jagi keputusan Ibu sampun mufakat niki nggih. Ten ada ubah. Jadi, ngigel Putri lan magambar Ramanda. Aduh. Ih, coba deh ganti kan nih. Ya, terpaksa ca bareng lomba jak lemu ini. Lombané paling sing melincah. Oke, cek. Nggih, alit-alit, santukan sampun bél pulang, alit-alit dados pun budal nggih. Ibu. Pada wasana. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Eh, Lis, yén kayang, yang bareng lomba itu pasti menang kan? Iyalah. Wéh, kayak itu apa? Wah. Eh, Putri sama Bayu, Ci. Eh, Put, bukanné agané sing bawa milu lomba ngigel-ngigelan kéto ja bapak agané. Jeg tenang gén, yang ngidang ngalih alasan kan ada kalian. Nulungin kan ngalih alasan. Kali ya. Bang, ya. Bukan ngomong-ngomong itu. Cang ngedeg song saja lembur. Jadi, Mai. Iku jangan lupa, ih. Sama, Putri. Benjang, ingetang nggih latihan jam 2. Jam 2, Bu, nggih. Nggih. Ring dija latihan? Ring sekolah. Ring ruang kesenian nggih. Aja nggih. Males teh ya, nggih. Bukan. Malesan. Solo-solo latihan apa? Oh, enggak. Kan harus solo-solo, harus berbarengan karena kalian satu tim. Nggih. Malesan, Bu. Pokoknya Ibu tanya ada istilah menyegar, oke? Nggih, jangan ulang ke kelas, Bu. Nggih. Ramana ingetang nggih. Apa sih Ramana? Buin mani né, cang payu latihan jak ia. Tapi Sing lain kan, Ri? Caci nawang. Gampang sing bisa gitu, no. Sing. Cai ngen aduh-aduh. Kenyel lo ke bos. Ih. Sing gitu nih latihan, latihan. Ci, udah milu. Kan Putri udah mulai. Eh, Ramana, Putri. Dia borai deh. Senyap pasangan jaya. Nih, Bu, orang ngeluarin sing bisa. Adi. Nari apa? Ini bisa kan langsung, Bu. Aduh, Ibu pusing bener jak kalian. Pokoknya Ibu senang sama kalian dan ya kan. Iya, ada cowok-cowok bisa ngambil. Iya, masih ada penari, Bu, sekarang nih. Tapi kuangan. Putri yang dipercayai. Iya. Ya, akhirnya cang milu jak ia. Karena mula cang jak ia sing cocok. Cai, Bu, sing single. Aduh, stop, stop. Nah, nah, pokoknya jani suun untuk suun ya kan. Latihan untuk mana latihan? Ibu ke belakang lu. Belum ya kan? Lah. Hah? Halo, Pak. Ini besuud kok les. Alih bé jani ke sekolah nah. Nah, nah. Nah, Pak. Sudah cukup dulu. Ih, urusan cingin lah. Mereka lagi si payu latihan. Latihan. Sah berarti. Lagi kita nih. Hah? Dengan Ibu Tri. Enggak emang ya. Masa nggak ada sing bisa? Nari apa? Semua bakat. Wah, jangan. Cici sih ada yang lain hobi sih. Tapi dengan ibi, di teleponnya bapak nih, bapaknya kan telepon. Bisa les, berarti latihan. Tapi tuh aku nih ini harus mau ngigel jak orang tuanya, jak bapaknya. Maksudnya? Mau ngigel jak bapak. Tadi kita tadi? Mungkin main gitu. Aku senang masih. Tapi itu dengar-dengar. Kesempatan cang. Kesempatan kan? Nah, ini tuh penyebab ya kan sing ada di ini. Cang sing peduli. Dina kaping kalih. Masalah baru cangé. Pak, Bu, ampura tiang lambat, kari wénten masalah. Nih lambat. Tuh. Ya Putri terus-terus latihan. Apa sih sindesan ada urusan dong. Sud, sud, do, yut, latihan jani. Di Pak, surah makan malu Pak. Cai bacot. Halo, Putri pulang. Putri. Putri, nak engkén né. Ulung yang mara di lift. Tadi bisa ulung. Oh, ternyata ban yang itu kempes nawang. Itu bedah dari gereja-gereja gulung. Ih, dan mau telepon bapak agané ya? Dulu nelpon bapak yangé, pasti cekal ngoyal dari kenal. Yuk, di kini, di situ, bikin bising. Ini sebenarnya tuh udah pesu nih. Jo, beli aku putih minum. Di mana aja ini? Sengken kok. Kan situ rame, Pak. Nah, Neng, nah. Nah, yuk, Putri. Dia kenapa? Nelpon bapaknya Putri. Kan masuk banget ya, Putri. Neng, kayak lama ke dalam sih, masuk bapaknya sama orang Putri. Cek omé dulu, Putri. Mending kena bapaknya. Itu deh. Duh. Duh. Ini bapaknya sih, Jen. Gak. Timpalin Putri ya? Iya, Pak. Putri izin kok. Nika di dalam, Pak. Oh, oke. Ya, anak engkén tuh. Ih, Bapak ngudiang mai? Roh, kéné bejak sing nelik-nelik jumah né, Cuk. Dija ulung né? Dija ulung né? Udah lot né, Pak. Sing engkén sing, oh. Men lepetan di jalané, Pak. Sing ada nawang, begitu. Pasen ban motor Putriné bedah itu. Cek ngewel, Pak, kedingisan. No, panaknya gelem ini. Nah, yang lu dini, tak pesu lu. Nah. Tuni Putri latihan. Oh, latihan. Oh, Pak Nawang. Itu maksudnya, Pak. Semoga, semoga. Nah, setelah kejadian to, Tatuné Putri belang ngidongang, dan ia beda dimulih. Tatu Putri udah. Halo, engkén, Lis? Udah dadian jani, oh? Oh, bu kok, bu yang udah dadian. Jep sing kita latihan, oh. Sing lah, kelingan jani yang sing mau pesu sama Pak Panji. Oh. Nah, oke deh. Jep kan kemang orang cak ibu nah. Oh, nah, Lis, kau lu orang yang sing latihan. Nah, makasih, dah. Hah? Apa? Apa orang marah? Si bapak cek kok. Pasti keur latihan ngigel lo. Sade. Wah, begelam kita jek jumah ya. Tapi si latihan ngigel gitu. Aduh, ini yang saya latihan sih udah menang, Pak. Cek ngoyong jumah. Kasal bapak orang sing si sing gitu nak. Duh, Pak sing kini ngewel-ngewel terus tuh sing bedak. Ini. Nah, karena kejadian tuh, Bapak Panji ngewel san ya Putri. Nah, dadene Putri sing latihan. Ya, Bapak Panji. Bin manin nih. Kayaknya ini deh mana Ramanda. Swastiastu, Ramanda. Ramanda. Swastiastu, Bu. Enten Ramanda nggih? Nggih, swastiastu. Mriki, mriki nggih wenten. Ibu. Ramanda namanya Ramanda, dia ketipane to. Oke, Bu. Dia coba. Eh, Ramanda, tanggung jawab lagi. Gara-gara Ramanda Putri masuk rumah sakit. Saja itu Ramanda. Sing ada, Bu. Cai melah omongan kan. Sing ngacuh jadi pacinane ulung. Aja kayaknya nama Putri ulung, kema kan orang rumah sakit gen. Masa tiba-tiba cang tuduh? Kan sing asik yang gitu. Nah, bin manene cang latihan jak Anggarani. Tapi Lalu ada. Enggak. Tapi dibandingkan Putri, ulungan Putri sih daripada Anggarani. Swastiastu, Pak. Eits, ada penyebab nih sebelum cang kemu. Belang kan jalan. Tapi udah lama jalan. Kagak ada urusan bisa kan? Maksudnya? Lagi heran sama cak nih. Eka kan cetusan gitu cak Putri ya. Kéto tan duangané Putri jak Agané. Eh, Agané to seharusnya bersyukur memang. Pertama, Putri dua ngigel, Agané dua magambel. Seharusnya Agané to nomor satu naké. Menang sebenarnya lombané, pada-pada luung dadiné. Eh, takut kalah saing, Cong. Raga dini sing dot Ramaéna. Jani Putri ja. Besok cara kerja Putri. Lis. Karena cang bingung dan penasaran, dadiné cang ka umahné Putri bin manéné. Dan cang cerita-ceritalah jak bapakné. Orang ci, semuanya bapak cangé pada ngaji penting kan ci nang. Sebenarnya cang yang pesan bontot sini. Ih, gila, Ram. Jadi, ceritané kéné. Pas cang majalan mulih, mula ada niat jahat ané ada di pikiran cangé. Puas ci, cang sing bareng lomba, sing bawa pesu jak bapak cangé. Apa tuh talan ci jak bapak cangé, talan biar ngadu. Ya, cang minta maaf sih, cang nyesel itu. Jari please, Andri. Seken nih. Kenapa? Masa ci sing nyak maafin cang itu? Kita lo mau timpal lima kelu. Eits, uli ja cang nawang. Jadi kéné. Nah, ternyata ibi mémén cangé cepu dan ngorang onyang rahasia besar itu. Ih, beteka sagetan. Negak, negak, negak. Engkén nih, anu bengang-bengong kéné di. Bu, jangan lihat anak ané langsung dong ngigel lah. Men, adi ibu ditakon ibu kan sing nawang, men koné bajak Putri tuh. Cang kedeg ya Putri, Bu. Melu Putri ané kéné. Putri, Putri Dewi. Putri Dewi ané pada panggil di Tembuku tuh? Adi Bu nawang nih. Sebenarnya ibu terpaksa menceritakan ke Maksudnya? Ramanda. Bujang tuh yang mengedegan. Pidan tuh kalian saya bareng-bareng. Maksudnya? Jadi, bapaknya Putri mula seneng yén Putri itu misalnya masuk ke dunia seni apalagi ngigel. Bu, ya nak dat ngomong tapi. Ngomong apa? Kénten ten, Bu. Ya nak ten kita nih ke panak yang panak ngigel-ngigel kénten. Ten kita belajar, ten kita ngatur waktu, tentang masa depan cerah tapi. Itu kan adané hobi, ten ada salangin. Kalau misalnya Putri mula demen, kudiang, nika kan melestarikan budaya Bali. Pokoknya tiang terus untuk ngetang ya rahasia ini. Oh, gini, Pak. Kita kan yang sebelah aja Putri. Oke, lanjut ke Putri. Jadi cang nyesel, Tri. Mara nyesel. Cang minta maaf, san. Tuh. Sing ada nih dogan kenci ané ngigel. Ané bisa ngigel di sekolah. Cara sing ngomong apa ya nih? Cuma sing mau apa sih ya apa ya? Mau bapak cai ketang. Cang ada mau ngomong ya apa sih? Apa orang sih? Bongorang cang ya. Tulis cang bongorang. Cang mau marah sih ya, pencinit. Wah, potensi sini itu loh perlu dikembangkan ya. Itu punya potensi yang bidang nanti sukses kayak ini itu. Kan tuh, Pak? Yes! Manis itu kena. Cang mulih. Nah, nah, neng. Pak. Nah, akhirnya tiang jak Putri matimpal luung. Untuk ending nih, timpal-timpal lo pasti ngidang nebak ending nih kelengken. Raga uli kelompok barak, aturang suksma.